Хорошо, сегодняшняя наша тема Bugünkü mövzumuz книга псалмов. Zəburlardır. Книга псалмов. Хорошо. Русское название слова псалмы Rus sözü psalmı. происходит от греческого псалло. Deməli, Rus dilində olan psalmı sözü Yunan psallo sözündən götürülüb. Это означает играть на струнах. Bu simli alətdə, simlərdə oynamaq. Да. Псалтырь – это название музыкального инструмента. Psaltır isə musiqi alətinin adıdır. Также это название сборника псалмов, книжки. Həmçinin bu kitabın, yəni Zəburlar toplusunun adıdır psaltır. На еврейском это слово звучит как тегелим. Yahudi dilində Tegelim adı var Zəburların. И это слово означает хвалебные песни. Bu, yəni şükran nəğmələri. На азербайджанском есть два слова. Azərbaycan dilində iki söz var. Забур. Zəbur. Забур это означает писать, записывать. Zəbur yazmaq deməkdir. Да. Qeyd eləmək. Имеется в виду записывать священные писания. Записывать. Yəni müqəddəs yazını yazmaq. И второе слово, которое мы используем на азербайджанском, это мязмур. İkinci söz isə məzmur sözüdür. Да, это корни тоже с еврейского языка, с древнееврейского, Bu da qədim İbrani dilindəndir. да, которое означает музыкальное произведение. O deməkdir ki, musiqili əsər, musiqi əsəri. То есть псалом, Yəni psalom, тегелим, tegilim, забур, zəbur, мязмур, все это означает одно и то же. məzmur, yəni hamısı eyni mənanı daşıyır. Хвалебные песни, Şükran nəğməsi сборник псалмов. və məzmurların bir kitabı. Давайте поговорим об авторстве. Gəlin müəllif haqqında, müəllifləri haqqında danışaq. Главный автор псалмов – это Давид. Zəburların əsas müəllifi Davuddur. Кстати, хотел бы задать вопрос. Сколько всего псалмов в книге псалмов? Сколько Sual глав? vermək istəyirəm. Neçə fəsildir? Сколько? 155. 150. 150. 150 псалмов или 150 глав. 150 fəsil, 150 Zəbur məzmur var. Вот из этих 150 псалмов 75 принадлежат Давиду. Bu 150-dən 75-i Davuda aiddir. Да. Из этих 75, Bu 75-dən 73 этих псалма. 73 məzmur. Вот в начале псалма уже написано «Псалом Давида», «Псалом Давида» Yəni написано. başlanğıcında artıq yazılıb Davudun məzmuru, Davudun məzmuru. 73 из них. 73-ündə belə yazılıb. Два других псалма, Qalan 2 məzmur там не написано, что это «Псалом Давида». orada yazılmayıb ki, bu Davudun məzmurudur. Но откуда мы знаем, что это «Псалом Давида»? Amma biz bunu hardan bilirik? Потому что в Новом Завете ссылка есть, что Давид сказал так. И ссылка на этот псалом, поняли, да? Çünki Əhd Cədiddə göstərir ki, bax bu məzmuru Davud deyib və həmin məzmur haqqında danışılır. Да, например, в послании к евреям, 4 глава, 7 стих, цитируется 95-й псалом. İbranilərə məktubda 4-cü fəsil 7-ci bənd. 7-ci bənddə deyilir ki, bax bu 95-ci 95-ci. məzmur Davudun məzmurudur. На азербайджанском 96. Azərbaycan 96. dilində 96. Затем 12 псалмов принадлежат Асафу. 12 məzmur Asəfindir. Асаф это был священник. Он руководил богослужением в Древнем Израиле. Asəf deməli kahin idi və qədim İsraildə o xidmət aparırdı. Да, ruководил. Rəhbər idi. Затем другой автор. Sonra başqa bir müəllif. Сыны Кореевы. Korev qardaşları, oğulları daha doğrusu. Это группа левитов. Bu Levililər qrupu idi. Да. Сынам Кореевым принадлежат 10 псалмов. Deməli Korev oğullarına 10 məzmur aiddir. Затем Соломон. Sonra Süleyman. Соломону принадлежат 2 псалма. Süleymana 2 məzmur aiddir. Это 71 псалом и 126 псалом. 72 və 127. У кого открыта Библия? Kimin Bibliyası açılır? Откройте, пожалуйста, 71 псалом. Или 72 на азербайджанском. Açtınız? Первый стих прочтите. О Соломоне, да?
А на азербайджанском как? Ey Allah, padşaha ədalət ver, eynidir. Şah oğluna salihlik ver. Я объясню, почему там не написано. На русском написано о Соломоне. Rus dilində yazılıb Süleyman haqqında. Якобы псалом о Соломоне, да? Yəni ki, məzmur Süleyman haqqında. Но это неправильный перевод. Amma bu düzgün tərcümə Это deyil. не о Соломоне, это Соломон написал. Bu Süleyman haqqında deyil. Хорошо. Süleymanın özü yazıb Да, buna. если посмотреть в оригинал на иврит, там нету İbrani этого dilinə, orijinala предлога baxsa, о. Это псалом Соломона. Хорошо. Süleymanın məzmuru. Итак, два псалма принадлежат Соломону. İki məzmur 71 на русском, на синодальном, и 126. və 127, 72 və 127. Хорошо. В книге псалмов есть также один псалом, псалом Моисея. Bir məzmur Zəburlar kitabında, deməli, Musanın məzmurudur. Это 89-й псалом. Bu da 90-cı məzmurdur. Затем другой автор, Еман. Yeman. Yemanın. Это мудрец, музыкант, один из сыновей Кореевых. Bu Korev oğlanlarının biridir və o musiqiçi idi. Он являлся основателем левитского хора. Levi xorunun əsasını yaradıb da. Откуда я это знаю? Hardan Откуда я bilirəm это bunu? знаю? Второе царство, 5 глава и 35 глава, там об этом написано. Да. 2-ci Şamuel 5-ci fəsil. Вот он тоже написал всего лишь один псалом. O da deməli cəmi bir dənə Zəbur yazıb, 87-й псалом. 88. Затем Ефан, Sonra Yefan. тоже один из левитов, O da Levililərdən biridir. один из певцов. Musiqi oxuyanlardan biridir. Он написал тоже один псалом, это 88-й. 89-cu məzmuru Zəbur o yazıb. Да, и все остальное, там осталось 48 псалмов, да. Qaldı yerdə qalan 48 Zəbur. Они анонимные, там не написано, кто автор. Onlar anonimdir və onların yazılmayan müəllifi kimdirsə. Да, скорее всего, их написал Ездра. Yəqin ki, onları Ezra yazıb. Да, ученые говорят, что Alimlər они deyirlər были ki, написаны после Вавилонского пленения. Babil deməli əsarətindən qayıdandan sonra yazılıb o məzmurlar. Хорошо, формирование псалмов. Məzmurların formalaşması Формирование псалмов проходило в два периода. iki dövrdə keçib bu A. formalaşma. Первый период – это во времена Давида и Соломона, Birinci dövr Süleyman və Davudun dövründə olub. когда храм был построен, Məbəd tikilmişdi. и Соломон начал формировать храмовые богослужения. Süleyman məbəddə xidməti formalaşdırırdı. И второй период, когда псалмы начались писать, Və ikinci dövr ki, məzmurlar yazılmağa başlayıb, как я сказал, после Вавилонского пленения. yəni Babil əsarətindən sonra. Как вы думаете, почему? Siz necə fikirləşirsiniz? Niyə görə belə olub? Да, и вернулись. И что произошло? Какое Onlar событие? azadlığa çıxıb gəliblər və hansı hadisə? Onlar minnətdarlıq edirdilər. Да, ну где они пели? Onlar harda oxuyurdular bunu? А где точнее? Harda dəqiq harda oxuyurdular? Первый период псалмов когда был написано? Birinci dövr harda yazılıb? Когда я только сказал. Davud Да, və для чего Süleyman. были написаны они? Niyə görə yazılmışdı? Храм. Məbəd. Для храма. Məbəd Песнопения üçün для var. храма были. А что произошло после Вавилонского пленения? Sonra nə baş verdi? Новый храм. Yeni məbəd. Да? Для нового храма. Yeni məbəd üçün Да. yazdılar. И поэтому вот ученые говорят, что Ездра возглавлял богослужение, и Ona под görə его də руководством были alimlər написаны deyirlər ki, эти анонимные Ezra псалмы. rəhbərlik edirdi və bu anonim məzmurları da o yazıb. Некоторые псалмы, которые я выписал, Bəzi интересные, zəburlar ki, mən qeyd eləmişəm, часто мы читаем biz çox vaxt oxuyuruq onları. из этих псалмов. Zəburlardan biz bunları tez-tez oxuyuruq. Первый псалом, помните? Birinci məzmur yadınızdadır. Да, часто у нас на устах. Да. Dilimizdə Путь праведных и путь нечестивых. Salihlərin yolu. salihlərin və natəmizlərin yolu.
Vторой psalom. İkinci məzmur. Кто помнит там о чем? Kim xatırlayır orada nə barədədir? Да, да, да. Peyğəmbərlik. Почтите сына, чтобы он не прогневался. Такое выражение. которое- Oğlu izzətləndirin İzzət ki, o psalma. sizə o qəzəblənməsin. Да. Восьмой psalom. 8-ci məzmur. Что есть сын человеческий, что ты его помнишь? İnsanın oğlu kimdir ki, sən onu xatırlayırsan? Затем 21 psalom. 22-ci məzmur. Описывает страдания Мессии. Məsihin əzablarını təsvir edir. 22 psalom. 23-cü məzmur. Да. Rəbb mənim çobanımdır. 31 psalom. 31-ci məzmur. Это блаженство прощения. Bu bağışlanmanın bəxtiyarlığı. Да. Бахтиярлығы. Bəxtiyarlığı. 50 psalom. Известный psalom. 51-ci məşhur məzmur. Psalom покаяния Давида Davudun tövbə zəburu. после греха с Вирсавии. Beytsayda ilə günah edəndən sonra. 62 psalom. 63-cü məzmur. Тебя от ранней зари ищу я. Səhər dan yeri söküləndən səni axtarıram. 72 psalom, помните? Тоже часто мы 73-cü Kitayəm. məzmuru da tez-tez oxuyuruq. Psalom Асафа. Asəfin məzmurudur. Ты помнишь? 72 psalom. Да. Это 72 psalom. Асаф позавидовал безумным беззаконникам. Помните, с пастором Ильгаром мы часто это говорили? Biz Да. bunu tez-tez deyirdik pastor Qarnı. Да. 73, 89 это psalom Моисея. 90. Дай нам Musanın мудрости, как исчислять дни наши. deyir ki, ömür günlərimizi saymağı bizə öyrət. 102 psalom. 103-cü məzmur. Благослови душа моя Господа. Rəbbə xeyir dua ver qəlbim, canım. 126 psalom. 127-ci məzmur. Наследие от Господа дети. Rəbdən miras övladlar. 150 последний psalom. 150-ci sonuncu məzmur. Все дышащее да хвалит Господа. Nəfəs alan hər bir şey Tanrıya izzət gətirsin. Друзья, еще один момент, да, вот я, когда урок начался, говорил, не нужно нам толковать аллегорически. Mən deyirdim Da. ki, dərs başlayanda allegoriyalarla şərh etmək lazım deyil. И псалмы это какой жанр? Это поэзия. Məzmurlar, zəbur bu poeziya janrıdır. И нам нужно крайне осторожным быть, когда мы толкуем psalmы. Onları şərh edəndə çox ehtiyatlı olmalıyıq. Потому что это язык поэзии. Çünki bu poeziya dilidir. Понимаете? Надо быть осторожным. Ehtiyatlı olmaq lazımdır. Уникальность книги псалмов. Zəbur kitabının nadir olmağı. Да, она отличается от всех других книг. Bütün başqa kitablardan fərqlənir. Это самая большая книга в Библии по Bibliyanın объему. həcminə görə Bibliyanın ən böyük kitabıdır. Сколько всего глав? 150 150 глав. 150 fəsli var. Например, вторая книга по объему, знаете какая? İkinci kitab bilirsiniz hansıdır? Исаия. Yeşayan А в kitabı. книге Исаия сколько глав? 66. 66 Представьте, kitab. 66, 150. 150 Больше, fəsil. чем в 2 раза, да? 2 dəfə çoxdur fəsil. Хорошо, другая уникальность книги Псалтырь. Zəbur kitabının daha bir nadir olmağının səbəbi, Здесь самая длинная глава в Библии, burada ən böyük bir fəsil var Bibliyada. 118. 119-cu. И также в этой книге самая короткая глава. Və həmçinin ən kiçik fəsil var. Да, это какой? Hansıdır? Не, это есть еще, короче. 116 псалом. 117-ci məzmur. И как вы думаете, сколько там стихов? Orada neçə bənd var? Не, один это лап ağlama da. 3-dür də, 3 bənd. Два стиха. Ha, 2 bənd. 2 стиха. Хорошо, у этой книги наибольшее время написания. Bu kitabın yazılması uzun müddət olub. Да, эта книга писалась на протяжении 1000 лет. 1000 il ərzində yazılıb bu kitab. Да. Тысячелетний промежуток времени. Yəni 1000 il müddətində Мы сказали, что... Musa, Я хотел, чтобы они сказали.
Начиная от Моисея и до Ездры. Musadan Разные Ezra'ya люди qədər. писались, правильно? Yəni müxtəlif adamlar yazmışlar. Разные периоды. Müxtəlif И dövrlər. Давид, и Соломон, и Davud, Ездра. Süleyman, Ezra. Никакой другой книги такой нету. Başqa heç bir kitabda belə То bir есть, şey yoxdur. например, книги Царств, да, там Məsələn, несколько Padşahlar авторов, kitabında bir neçə müəllif но var, они жили близко друг к amma другу. bir-birinə çox yaxın Да. dövrdə yaşayıblar. А вот с книги Псалмов нет. Amma Məzmurlar kitabı belə deyil. Другая еще уникальность Daha этой bir книги. nadirliyi kitabın. Это наиболее часто цитируемая книга в Новом Завете. Əhd-i Cədiddə, İncildə daha çox sitat gətirilən kitabdır. Да. Вот из 150 псалмов 150 məzmurdan 97 псалмов упоминается в Новом Завете. Да. 97-si Əhd-i Cədiddə sitat gətirilir. Другая уникальность этой книги. Başqa bir nadir. Очень-очень много пророчеств о Мессии. Məsih haqqında çox burada böyük bir sayda peyğəmbərliklər var. Вот в других книгах такого нету Başqa количества. kitablarda belə deyil. Да. Цель книги Псалтырь. Zəbur kitabının məqsədi. Первое – это призыв к поклонению. Birincisi ibadətə, sitayişə çağırır. Как я уже сказал, они были написаны для храмового богослужения. Yəni zəburlar məbəddə xidmət etmək üçün yazılmışdı. Да. Псалмы пели в храме, Məbəddə onları oxuyurdular. псалмы пели в синагогах. Sinaqoqlarda oxuyurdular. Псалмы очень много говорят о характере Бога. Zəburlar Tanrının xasiyyəti haqqında çox şey deyir. И авторы этих псалмов, они сами поклонялись Bu Богу zəburların и других учат, как поклоняться Богу. müəllifləri, onlar özləri ibadət edirdilər və başqalarına öyrədirdilər necə ibadət etməyi. Вторая цель книги Псалтырь. İkinci məqsəd, Псалтырь раскрывает внутренний мир. Zəbur demə insanın, imanlının daxili mühitini aydınlaşdırır. Как жили авторы псалмов, Zəburların müəllifləri necə yaşayıb? через что они проходили. Onlar nələrdən keçiblər? Например, псалмы Давида. Məsələn, Davudun zəburları, Страдания, гонения, əzablar, радости, проблемы. təqiblər, sevinç. Поэтому псалмы, они так близки к нам. Ona görə də bu məzmurlar insana çox yaxındır. Да. Псалмы, они показывают реальную жизнь человека. İnsanın real həyatını göstərir. Да. Мы часто, когда молимся, используем псалмы. Biz çox vaxt dua eləyəndə zəburdan istifadə Да. edirik. Потому что там видно душа человека. Çünki insanın Через что qəlbi он проходит? görsənir. İnsan nələrdən keçir burada. От ранней зари тебя ищу я. Вот Давид говорит. Səhər A когда ему erkəndən плохо, он səni плачет. axtarıram. Vəziyyəti pis olanda isə Davud ağlayır. Да, псалмы это хороший учебник, Zəburlar çox Как- gözəl bir dərslikdir. как правильно молиться. Necə düzgün dua etməyi öyrədən bir dərslikdir. Да. Третья цель. Üçüncü məqsəd. Псалмы показывают пример, как уповать на Господа в разных ситуациях жизни. Məzmurlar insanın həyatının müxtəlif sahələrində Tanrıya necə güvənməyi göstərir. Да. Например, как я уже сказал, псалом Асафа. Məsələn, Asəfin məzmuru. Да. А затем, что я хотел бы сказать, Sonra nə demək istəyirəm? различные жанры, которых есть в псалмах. Zəburlarda müxtəlif janrlar var. Да, их можно разделить на различные категории. Onları müxtəlif kateqoriyalara bölmək olar. Например, псалмы хвалы, Məsələn, izzət zəburları, 8 псалом. şükran və yaxud da zəburları. 8 псалом, 5 стих, 8-ci məzmur, 5 бенд. 5-ci bənd. 97 псалом, 98-ci zəbur, потом 32 псалом, хватит, я думаю, 3 псалма. 33-cü. Это псалмы хвалы, Bunlar izzət gətirən zəburlardır. шкюран. Şükran. Потом есть псалмы благодарения, Minnətdarlıq zəburları var. 30 псалом, 64 псалом 30, и так далее. 64 və s. Это псалмы благодарения за дела Божьи. Tanrının işlərinə görə minnətdarlıq zəburlarıdır. Да, псалмы плача, Ağlaş zəburları. псалмы, Mərsiyə deyək də, mərsiyə, ağlaş. большинство псалмов это псалмы плача. Zəburların əksəriyyəti mərsiyələrdir əslində.
78-й псалом, 54-й псалом. 79, 55. Страдание является, к сожалению, неотъемлемой частью нашей жизни. Əzablar bizim təəssüf ki, həyatımızın ayrılmaz bir hissəsidir. Потом есть псалмы учения. Sonra təlim zəburları var, təlim zəburları. Они похожи на книги притч. Onlar məsələlər kitabına oxşayır. Кто может сказать, какой, например, псалом? Вы можете привести пример. Kim deyə bilər, məsəl üçün hansı? Первый псалом. Birinci mezmun. Блажен муж. Да, учение. Bəxt, xeyir dualıdır o. Да, 36-й псалом. 36. Нет, 37-й. Üzr istəyirəm, 37. Потом есть псалмы воцарения. Padşahlığa gəlmə Да. zəburları. Речь идет буквально о царе Давиде Burada hərfi mənada Padşah Davud haqqında gedir söhbət. и также о небесном царе, о Və Мессии. həmçinin Məsih, səmavi padşahımız Məsih. Да, это второй псалом мы сказали уже, да, Biz dedik ikinci zəbur, и 12-й псалом. 13-cü məzmur. Потом есть песни странников или песни восхождения. Qəriblərin mahnısı və yaxud da ki, Vasxajdini nədir? Вы знаете, я вот в начале урока сказал, что в Израиле было несколько праздников, святых праздников. Dərsin əvvəlində dedim ki, müqəddəs bayramlar var idi İsraildə. Как минимум трижды в год Heç все olmasa, евреи должны были идти на праздники в Иерусалим, к храму, heç olmasa ildə 3 dəfə bütün yəhudilər İsrailə чтобы отмечать праздники. o deməli Yerusəlimə gəlməli idilər bayramı keçirmək üçün. Какие праздники это? Три больших праздника. 3 Pasxa, Yom Kippur Йом-Кипур и Суккот. və Sukkot. Это праздник опресноков. И вот Mayasız когда они шли в храм, çörəklər а вот они пели эти песни. Onlar həmin o bayramlara gələndə bu Да. mahnıları oxuyurdular. В те дни, да. O günlərdə. Это со 120-го псалма по 134-й псалом. Deməli 121-dən 135-ci məzmura kimi. Да. Потом есть псалмы отмщения. Sonra qisas zəburları var. К сожалению, у нас, я не знаю, сколько, если было бы побольше времени, я бы и об этом поговорил бы с вами. Vaxt çox olsaydı mən bu barədə də danışardım. Отмщение, да. Знаете, о чем там эти псалмы? Qisas bilirsiniz nədən gedir? Это большая тема. А? Bu böyük bir mövzudur. Не слышу. Да. И многие задают вопрос, да, а как это Çoxları sual укладывается? verir ki, Иисус же сказал, прощайте ваших врагов. İsa deyir axı ki Да. А düşmənlərinizi как это? bağışlayın. Он prосит, чтобы Бог истребил их, убил, O в крови xahiş edir затоптал ki, их и так onları далее. qırsın. Останется время, поговорим. Да. Иногда думаешь, ну, Vaxt qalanda Давид, ты danışırıq. верующий? Deyirəm, ay Davudsun. Хорошо, поговорим, останется время, Danışacaq поговорим. bu barədə. Псалмы упования. А, кстати, псалмы отмщения, давайте скажу пару Qisas псалмов. haqqında, qisas məzmurları. О, очень много. Давай, вот 5-й псалом, 5-ci məzmur, 7-й псалом, 7-ci məzmur, 9-й псалом, 9-cu, 10-й псалом, 10-cu, 17-й, 18, 28-й. И это некоторые только. 28, А, 29 daha doğrusu 29 və s. да. Эти псалмы, они часто вызывают вопросы. Bunlar sual doğurur bu zəburlar çox vaxt. В свете учения Христа, как понимать? Yəni ki, Məsihin təlimi ilə Прощать, любить. bağışlamaqla, sevməklə bu bir araya gəlmir. Псалмы упования. На Бога можно положиться Allaha ümidimi bağladım. даже в самое трудное время. Yəni ən çətin vaxtda belə. 61-й псалом. 62-ci məzmur. И вот самое последнее. Псалмы, наполненные пророчествами о будущем Мессии. Gələcək Məsih haqqında peyğəmbərliklərlə dolu olan zəburlar. Я разделил на 3 группы. 3 qrupa bölmüşəm bunu. Например, первая группа – это страдания Мессии. Есть псалмы, которые говорят о страданиях Мессии. Məsihin əzabları haqqında danışan zəburlar. Второй псалом, 2-ci zəbur, 16-й псалом. 17. Там говорится, не оставишь души моей в аде. Orada deyir Вот ki, вчера мы говорили, позавчера. qəlbimi, Воскресенье canımı вечером я говорил. cəhənnəmdə qoymayacaqsan. Да. Псалом 40 41-ci məzmur zəbur. говорится о предательстве Иуды. Yahudanın satqınlığı barədə danışılır. Вторая группа псалмов İkinci о qrup Мессии – это
Мессия царствует. Məsih haqqında olan məzmurların ikinci hissəsi, ikinci qrup Да. Məsihin padşahlığı haqqında. Birinci əzablar, ikinci padşahlığı. 8-й псалом, 8, 44-й псалом, 45, 71-й псалом, 72, 109-й псалом. 110-cu məzmur, Zəbur. Тут есть у меня, я просто из-за того, что мало времени, что именно, где, что цитируется из этого, какие стихи, просто Vaxt вы az сами verir, прочтите. yoxsa özünüz oxuyasınız gərək. Эти псалмы, они цитируются в Новом Завете. Əhd, yəni bütün Стихи из этих psalmов я имею в виду. bu məzmurdan sözlər sitat gətirilir. Əhd Cədiddə bu məzmurlara sitat gətirilir. Потом третья группа псалмы о победе и славе Мессии. Üçüncü qrup isə Məsih haqqında olan məzmurların üçüncü qrupu qələbə və Məsihin izzətindən. 117-й псалом. 118-ci Zəbur. Например, камень, который отвергли строители, сделался главой Bənnaların угла. rədd etdiyi daş, künc daşı. Да, в Евангелии от Матфея цитируется это. В Məttanın 21 İncilində bu 21 главе. 21-ci fəsildə bu sitat gətirilir bu Zəbura. Хорошо. Кстати, давайте, знаете, что сейчас сделаем? Практическое занятие. Təcrübi bir iş edək. Вот на прошлом уроке я сказал, что псалмы, они обогащают нашу молитвенную жизнь. Keçən dərs dedim ki, Zəburlar bizim dua həyatımızı zənginləşdirir. Псалмы, они пелись в храме, Zəburlar məbəddə oxunurdu. как мы сказали, псалмы хвалы есть, Şükran zəburları var да, dediyimiz псалмы kimi. плача есть, Mərsiyələr var, псалмы благодарения есть. minnətdarlıq zəburları var. Давайте сейчас откроем один псалом. Gəlin indi bir zəburu açaq. Давайте откроем вот наугад 8-й псалом. Gəlin 8-ci zəburu açaq. Кто открыл? Kim açdı? Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Слава Твоя простирается превыше небес. Из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу ради врагов Твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Когда взираю я на небеса Твои, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что Ты помнишь его, и сын человеческий, что Ты посещаешь его? Немного Ты умолил его пред ангелами, славой и честью увенчал его, поставил его владыкою над делами рук Твоих, все положил под ноги его. Овец и волов всех, и также полевых зверей, птиц небесных и рыб морских, все приходящее морскими стезями. Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Düşməni və qisasçını susturmaq üçün körpələrin və çağaların səsi ilə yağılarına qarşı qala qurdun. Əllərinin işi olan göyləri, öz yerinə düzdüyün ay və ulduzları gördükdə deyirəm. İnsan kimdir ki, onun haqqında düşünürsən? Bəşər oğlu kimdir ki, onun qayğısını çəkirsən? Onu Allahdan biraz aşağı yarattın. İzzət və əzəmət tacını onun başına qoydun. Əllərinin işləri üzərində onu hökümdar etdin. Hər şeyi onun ayağının altına qoydun. Bütün sürü və naxırları, çöldə yaşayan heyvanları, göydəki quşları, dənizdəki balıqları, dəryalarda üzənlərin hamısını. Ey Xudavəndimiz Rəbb, ismin bütün yer üzündə nə qədər əzəmətlidir. Давайте сейчас возьмем несколько минут Gəlin bir neçə dəqiqə vaxt götürək. и помолимся. Gəlin dua eləyək. Я бы попросил бы из вас, кто бы хотел бы помолиться? Mən sizdən xahiş edirəm, kim dua eləmək istəyərdi? Несколько минут. Bir neçə dəqiqə. Я скажу за что. Давайте Mən deyəcəm nə üçün dua eləmək. не упоминать ничьи имена, Heç kəsənin adını çəkmədən, просто хвалить Бога за то, какой Он есть. sadəcə Tanrını izzətləndirmək, onu adına görə izzətləndirmək. Да, я имею в виду не ходатайствовать за кого-то, Yəni heç kim üçün vəsatət etmək lazım deyil. не благодарить за какие-то дела Божьи в вашей жизни, Yəni həyatınızda hansısa Tanrının işlərinə görə deyil. но хвалить за то, что такой вот какой Он есть, какой Он нам открылся. O bizə necə açılıb, o necə Tanrıdır, bax elə ona görə
dua eləmək. Боже, как величественно имя Твое. По всей земле оно велико. Вся земля – это Твоя земля. И все, что на ней существует, это все существует по воле Твоей. Все растения, животные и люди. Мы преклоняемся пред Тобой, благодарим Тебя за то, что Ты являешься нашим великим Творцом. И мы Твои творения. Благодарим Тебя за Твое величественное имя, которое проповедано во всем мире, и все знают его, Господи. Это великая привилегия, что мы можем славить Тебя и благодарить Тебя, ибо Ты достоин благодарности и прославления. Мы очень дороги для Тебя, и спасибо, что мы знаем об этом. Через Слово Божие мы узнали Тебя, и мы продолжаем Тебя познавать. Каждый день, час за часом, год за годом мы продолжаем Тебя узнавать, познавать Тебя, Твое величие и Твое всемогущество, Господь, и Твою славу. Это привилегия дана нам от Тебя, Господи. Мы благодарны Тебе до самой глубины наших душ, Господь, и наших сердец, Господь, и наших умов, Господь. Слава Тебе, Господь, и величие, Господь Иисус, по всей земле, Господь Иисус. И мы готовы славить Тебя всю жизнь, Господь, до скончания века, Господь Иисус. Ибо Ты достоин этого, Господь Иисус. Аминь. Слава Тебе, Господь. Давайте откроем Псалом 30. Gəlin 31-ci məzmuru açaq. На Тебя, Господи, уповаю, да не постыжусь вовек. По правде Твоей избавь меня. Преклони ко мне ухо Твое, поспеши избавить меня. Будь мне каменную твердынею, домом прибежища, чтобы спасти меня. Ибо Ты каменная гора моя и ограда моя. Ради имени Твоего води меня и управляй мною. Выведи меня из сети, которые тайно поставили мне, ибо Ты крепость моя. Буду радоваться и веселиться о милости Твоей, потому что Ты презрел на бедствие мое, узнал горесть души моей, и не предал меня в руки врага, поставил ноги мои на пространном месте. Помилуй меня, Господи, ибо тесно мне, иссохло от горести око мое, душа моя и утроба моя. А я на Тебя, Господи, уповаю. Я говорю, Ты мой Бог. В Твоей руке дни мои. Избавь меня от руки врагов моих и от гонителей моих. Яви светлое лицо Твое рабу Твоему. Спаси меня милостью Твоею. Как много у Тебя благ, которые Ты хранишь для боящихся Тебя, и которые приготовил уповающим на Тебя пред сынами человеческими. Давайте здесь остановлюсь. Ya Rəbb, sənə pənah gətirirəm. Heç vaxt məni xəcalətdə qoyma. Ədalətinlə məni xilas et. Qulağını mənə tərəf çevir. Məni tez azad et. Bir qaya ol, qoy sığınım. Möhkəm bir qala ol, qoy qurtulum. Çünki qayam da sən, qalam da sənsən. Öz ismin naminə mənə yol göstərib rəhbərlik et. Məni qarşımda qurulan gizli tordan hifz et, çünki sən mənim sığınacağımsan. Ruhumu sənin əlinə verirəm, ya Rəbb, sadiq Allah, sən məni azad et. Boş şey olan bütlərə pərəstiş edənlərə nifrət edirəm. Mən Rəbbə güvənirəm. Mən sənin məhəbbətində şad olub sevinəcəyəm, çünki məzlum halımı görmüsən, çəkdiyim əzabı bilmisən. Məni düşmənə təslim etmədin, genişlikdə gəzdirdin. Ya Rəbb, mənə rəhm et, çünki əzabdayam. Kədərdən gözüm, qəlbim, bədənim quruyub. Ömrüm qüssə ilə, illərim ahnalə ilə keçir. Təqsirimə görə taqətim qalmayıb, sümüklərim quruyub. Ya Rəbb, yalnız sənə güvənirəm. Dedim, Allahımsan sən, mənim hər anım sənin əlindədir. Düşmənlərimin, təqibçilərimin əlindən məni azad et. Bəndənin üstünə üzünün nurunu sal, məhəbbətinlə məni qurtar. Ya Rəbb,
Məni xəcalətdə qoyma, çünki səni çağırıram. Xeyirxahlığın nə qədər böyükdür. Bunu səndən qorxanlar üçün saxladın. Bütün bəşər övladları qarşısında sənə pənah gətirənlərə xeyirxahlıq etdin. Onları insanların qəsdlərindən, hüzurundan sığındırırsan, böhtançı dillərə qarşı çağıranda gizlədirsən. Пускай вот псалмы Давида будут образцом для нашей молитвы. Qoy Davudun zəburları bizim dualarımız üçün nümunə olsun. Давид благодарит, что Господь избавляет его от всяких бедствий, от врагов. Davud minnətdarlıq edir ki, Tanrı onu bütün düşmənlərin çətinliklərindən qurtarır. Давид называет Бога «Ты как каменная гора моя». Davud Tanrını daş qaya kimi adlandırır. Вот 4 стих. «Ради имени Твоего вводи меня и управляй мною». Deyir ki, adın naminə məni apar və məni idarə et. Итак, когда вот вы один на один с Богом в вашей тайной комнате, Siz öz gizli otağınızda təkbətək Tanrına olanda, когда вы молитесь Богу, Tanrıya dua edəndə, благодарите Его. ona minnətdarlıq edin. Обычно, знаете, у людей в этом мире молитва Бога – это просто лишь список того, что они хотят, чтобы Бог им дал. Adətən bu dünyada insanların duası Tanrıdan istədikləri şeylərin siyahısıdır. Но мы любим Бога не потому, что Он что-то нам дает. Amma biz Tanrını təkcə ona görə sevmirik ki, o bizə nəsə verir. Конечно, Он дает. Əlbəttə o bizə verir Он сам говорит, просите у меня. və o özü deyir ki, məndən diləyin. Но мы любим не Его дары, а мы любим daятеля самого. Amma biz təkcə onun hədiyyələrini yox, biz hədiyyə verənin özünü sevirik. Кто хотел бы быть на небесах? Kim istəyərdi göylərdə olmaq? Мы хотели бы быть на Biz небесах. göylərdə olmaq istəyirik. А почему мы хотели быть на небесах? Bəs Вот biz niyə görə istəyirik göylərdə какова, olmaq? вот зачем вы хотите? Məqsədimiz nədir bizim? İsa'nı görmək. Нам нужны небеса, если там нет Христа. Əgər Məsih yoxdursa, o göylər bizə lazımdır. Давайте сейчас сделаем так. Gəlin belə eləyək. Я позвал бы Мюжган. Müjganı Gəl çağırardım. Давайте помолимся вот этой молитвой благодарения. Gəlin bax bu minnətdarlıq duasına dua eləyək. Давайте, насколько у вас это получается, изливайте наши сердца перед Богом. Ürəyinizi Tanrının qabağında nə qədər siz tökə bilərsiniz, tökün. Давайте помолимся. Açın ürəyinizi, dua eləyin. Əziz ata, minnətdarıq sənə bu günə görə, əziz Tanrım, çox sağ ol kəlamına görə, zəburlara görə, Məsih. Minnətdarıq sənə atacan, canlı kəlamına görə, bizi öyrədən sözlərinə görə, Məsih. Onlar bizim yollarımıza çıraqdır, işıqdır, Rəbsə. Çox sağ ol ki, öz sözlərinlə bizi ruhlandırırsan, dikəldirsən, atacan. Biz öyrənirik səndən, atacan, sənin sözlərindən. Qayğımıza qaldığına görə sənə minnətdarıq, atacan. Çox sağ ol. Hər bir şeyə görə, Məsih. Amin. Вот так дома вы можете молиться и практиковаться. Evdə bax belə dua eləyin, təcrübədən keçirin. Благодарить Бога, Tanrıya minnətdarlıq edin. хвалить Его, Onu izzətləndirin. вспоминать Его имена, Onun adlarını xatırlayın. что Он сделал лично в вашей жизни. Şəxsən sizin həyatınızda nə edib? Можете потом, конечно же, можете молиться, ходатайствовать за кого-то, Əlbəttə, sonra kimlər üçünsə vəsatət duaları da edə bilərsiniz. за себя молиться, за Özünüz родных üçün. молиться. Qohumlarınız üçün edə Но, bilərsiniz. знаете, иногда я дома так делаю. Mən evdə belə eləyirəm. Вчера или позавчера молились. Dönənləri. Говорю, давай nичего не просить у Бога. Gəl Tanrıdan Вот heç в nə этой молитве istəməyək. ничего не просить у Бога. Gəl Tanrıdan bu duada heç nə istəməyək. Просто молиться и славить Его вот за то, какой Он есть. Sadəcə onu izzətləndirək, onun olduğu. Вот дал Он, olduğunu не görək. дал Он там что-то нам. Verdi bizə nəsə У нас всегда есть vermədi. что просить, да? Həmişə bizi Он до конца istəmə жизни у gəlməsə. нас будет этот список. Ömrümüzün axırına kimi bizim Но siyahımız var. давайте благодарить Его вот за то, что какой Он есть. Gəlin sadəcə ona, За Его качество характера. onun xasiyyətinin keyfiyyətinə görə. Вот Давид говорит, кто я такой? Вот что есть Сын Человеческий? Давид Он о себе говорит, говорит, что ты помнишь меня. Mən kiməm ki, mən bəni Adəm insanın övladı, mən sən xatırlayırsan. Я помню в 2012 году, когда я Xatırlayıram ki 12-ci ildə 2012 yılda, да, когда в Турции я был. Türkiyədə olanda
Был тоже на одной konferenции. Bir konferansdaydım orada. Я не знаю почему. Niyə görə Но bilmirəm. когда я zашел в свою комнату в отеле, Öz otağıma girdim oteldə. вдруг я начал плакать, sильно плакать. Ağlamağa başladım. Такого не было со mной. Mənim həyatımda belə şey olmamışdı. До этого были определенные события в моей жизни. Ona qədər həyatımda müəyyən hadisələr olmuşdu. И вот я стою в своей комнате, Mən öz otağımda durmuşam. смотрю в окно на небо. Pəncərədən göylərə baxıram. И я понял, почему Давид так молился. Və mən başa düşdüm ki, Davud niyə belə dua eləyirdi. Столько галактик, столько звезд на небесах, да. Göylərdə nə qədər qalaktikalar, ulduzlar var. Да. Столько много чего происходит в этом мире. Bu dünyada nə qədər müxtəlif şeylər baş verir. Ну, кто я такой? Mən kiməm? Песчинка, меньше даже, чем песчинка в этой вселенной, да. Bu kainatda xırda bir toz. Кто я такой, что ты помнишь меня, что ты привел меня сюда? Mən kiməm ki, sən məni bura gətirdin, ay Allah? Разве я достоин, чтобы ты ради меня пришел в этот мир? Məgər mən пошел на крест. layiqəmmi ki, sən mənə görə dünyaya gəldin? Ты же мог бы отправить хорошего человека, пророка. Sən bir yaxşı peyğəmbəri göndərə bilərdin. Хорошо, пророк тоже Yaxşı peyğəmbər. грешный. Günah. Ангел отправил бы. Mələk göndərərdin. Свидетели Иеговы уже говорят, что это ангел был распят на кресте. Это не Бог. Они же так говорят. Axı onlar Yəhovanın tak ne verim? şahidləri deyirlər axı ki, mələk olub, o İsa Məsih olmayıb. Но кто я такой, Вилаэт, пес смердячий, да, что ты пришел ради меня в этот мир, да? Bu vilayət kimdir axı ki, mənə görə sən Кстати, gəlmisən? Давид себя так и называл, да? Я пес, он говорит. Davud özünü Когда с Саулом it разговаривал. adlandırmışdı. Но насколько великий Бог? Tanrı nə qədər böyükdür. Если Бог своего сына не пожалел, отдал ради нас, разве все остальное он нам не даст? Əgər Tanrı öz oğlunu əsirgəmədisə bizə görə, hər şeyi, qalan hər şeyi bizə verər. Вот практикуйте свою молитвенную жизнь так. Общайтесь с Богом так. Öz dua həyatınızda bax belə təcrübədən keçirib belə dua edin. Мы сейчас прошли молитву Давида. Biz Davudun duasını keçdik Он indi. изливает здесь свою душу. O öz ürəyini açır. Я хотел бы попросить сейчас и Гурбан Али. Каждый из вас хотел бы Mən попросить. istəyərdim У ki, нас просто времени нету. vaxtımız yoxdur, amma istəyərdim ki, hər birimiz dua Есть такие eləsin. вещи, которые мы не говорим публично сейчас. Elə şeylər var ki, biz indi cəmaatın qabağında bunu demirik. Через что Бог нас проводит. Yəni Tanrı bizi nələrdən keçirir. Но вот, конечно, я понимаю, и Мужиган тоже понимает, я Сергея понимаю. Mən başa düşürəm Müjganı da. Мы не можем всего сказать сейчас здесь. Biz indi hər şeyi burada deyə bilmirik. Но вот в своей tayной комнате, Amma bax öz gizli otağınızda, когда гуляете по бульвару, bulvarda gəzəndə изливайте ваши сердца. ürəyinizi bax Говорите axıdın. ему, через что вы проходите. Tanrıya açın, nələrdən keçdiyinizi danışın ona. Не говорите так, Господи, когда мне будет хорошо настроение, тогда я скажу. Belə deməyin ki, ay Allah, indi vəziyyətim, əhval-ruhiyyəm yaxşı olanda sənə dua eləyirəm. Даже когда вам плохо, не хотите молиться. Hətta sizin halınız pisdir və dua eləmək istəmirsiniz. Вот скажите в молитве, Господь, я не хочу молиться. Duada deyil. Даже это скажите. Ay Господь, Allah, не tянет меня mən молиться сейчас. çəkmir sənə dua eləyim indi. Mən, Почему не тянет меня? niyə görə mən cəlb etmir Вот sənə dua eləyim? это происходит. Bax, Я прохожу сейчас. bu şeylər baş verir. Bu şeylər baş Я verir. устал, я упал. Yorulmuşam, Мне yıxılmışam, больно. ağrıyıram. Говорите, как Давид говорил. Davud danışan kimi danışın. Хорошо? Он любящий отец. O sevən atadır. Он понимает, что происходит. O başa düşür ki, nələr baş verir. И это самый важный момент, когда мы проходим через эти, как Давид говорит, через долины смертной тени, да? Вот Чтобы Давуд'un- мы не забывали его. Davudun dediyi kimi ölüm dərəsindən, kölgəsindən keçəndə biz onu unutmayaq. Да, и вот почему я еще раз повторяю, псалмы, они такая чудесная книга Zəburlar bax çox möcüzəli bir kitabdır. для нашей молитвенной жизни. Bizim dua həyatımız üçün. Хорошо, и последнее, что я хотел бы сказать, и мы завершим урок. Sonuncu dediyim şey və biz dərsi bitiririk. Вот эта путаница в стихах. Почему это так происходит? Bu bəndlərdə olan çaşbaşlıq niyə belə baş verir? Азербайджанский перевод, он как бы Azərbaycan tərcüməsi опережает на один псалом. bir zəbur qabağa gedir. Разделение, различия происходят с 9 псалма. 9-cu zəburdan fərqlər başlayır. Да. На русском переводе, Rus в синодальном tərcüməsində, переводе, Rus sinodal tərcüməsində 9 и 10 псалмы, они объединены. Это один псалом. 9 ilə 10 bir zəburdur. Да. А в английских переводах Библии и на азербайджанском переводе Библии это отдельные псалмы. İngilis və Azərbaycan tərcümələrində bu
ayrı-ayrı. Потому что в старинных древних манускриптах это 9 и 10 псалом, они вместе шли. Çünki Поняли, да? Qədim əl qədim yazmalarda. əl yazmalarda orada o 9 ilə 10 ayrı-ayrı zəburlar idi. И вот так это разделение, оно продолжается до 146 псалма. Deməli, bu ayrılmalar 46-cı məzmura kimi gedir. 146 псалма. 146. Или 147. 147-yə kimi. В 147 псалме что происходит? 147-də nə baş verir? На русском переводе Библия, 147 псалом делится на две части. Deməli, 147 iki hissəyə bölünür. Да. То есть, что я хочу сказать? Yəni, nə demək istəyirəm? До 9 псалма 9-cu zəbura qədər. все одинаково, нормально. Псалмы, Eynidir. то есть и на русском языке, Rus и на dilində английском də, языке, и на ingilis азербайджанском dilində, языке Azərbaycan одинаково. dilində eynidir. И потом, после 147 тоже одинаково. Yəni 148-dən sonra da eynidir. Почему так происходит? Nəyə görə baş verdi belə? Потому что в синодальный перевод он был переведен из Септуагинты. Sinodal Rus dilinə olan sinodal tərcümə Septuagintadan tərcümə Кто olunur. знает, что такое Септуагинта? Septuaginta nə idi? Kim deyər? Проходили из библиологии. Bibliologiya dərsində keçmiş. Ветхий Завет на греческом языке. Yunan deməli, Yunan dilində 70, да? То есть 70 70 мудрецов перевели. Там, müdrikün то есть миф, tərcüməsi. потому что они, и все они правильно, одинаково перевели, да? Помните? Eyni cür belə bir mif Из var урока idi ki, библиологии. А вот английские переводы, они были переведены не из Септуагинты. İngilis dilinə tərcümə Septuagintadan olmayıb. Да, они были переведены из Вульгата, из масоретского текста. Masaret Мэтннен. mətnindən Или Вульгата. Vulgatadan tərcümə. Знаете, что такое Вульгата? Vulgata da yadınızdadır, nə hansıdır? Это латинский перевод Библии. Latın Bibliyanın Latın dilinə tərcüməsi Vulgatadır. Из-за этих переводов. Yəni bax bu Raznica. tərcümələrə fərq budur. Вторая причина, почему так произошло. İkinci səbəb nədir? Вот те, которые сейчас читают на азербайджанском языке Библию. Azərbaycan dilində Bibliyanı oxuyan adamlar üçündür. Вы этого не видите. Да? Вот мы, Siz bunu те, которые görmürsünüz. читают на русском, мы это видим. Rus dilində olanlar biz bunu görürük. В каждом псалме есть заголовок, не в каждом, почти во всех псалмах есть заголовок псалма в начале. Zəburların hər birinin başlanğıcında başlığı var. Вот на азербайджанских переводах Библии эту заголовка убирают. Azərbaycan dilində həmən o başlığı götürüblər, yoxdur. И также во многих английских переводах этого нету. Və həmçinin ingilis tərcümələrində bir çoxunda yoxdur bu. Ну, например, мы сейчас прочитали же о Соломоне. Biz oxuduq da indi Süleyman haqqında məsəl üçün. А вот на азербайджанском вы не смогли прочесть. Azərbaycan dilində isə bu söz yox idi. Или, например, начальнику хора, псалом Давида. Və yaxud da xorun rəhbəri üçün. Вот на азербайджанских переводах этого первого стиха нету у вас. Bu söz yoxdur. А на русском языке у нас есть. Rus dilində isə bu var. Вы поняли? То есть стихи не совпадают. Yəni bəndlər На русском uyğun языке gəlir. первый стих – это начальник хора, псалом Давида. Rus dilində birinci bənd gedir ki, xorun rəhbəri üçün Davudun zəburu. Вы поняли, да? На азербайджанском сразу начинается для нас со второго стиха, а на азербайджанском это первый стих. Azərbaycan dilində isə Rus dilindəki ikinci bənddən başlayır elə. Вы поняли? Başa düşdünüz? Кто не понял? Müjgan başa Еще раз düşdün? могу сказать. Bildiz? Hə. Почему убрали с азербайджанского языка этот заголовок? Niyə görə bu başlıqları götürüblər Azərbaycan dilində? Объясняю, почему убрали. İzah edirəm. Потому что это нормально, вот, например, начальнику хора, псалом Давида. Это Bu все normaldır. на своем месте. Davudun zəburu xorun rəhbəri üçün. Но есть такие заголовки, которые очень длинные. Amma başlıqlar var ki, çox uzundur. Да, и когда люди читали этот заголовок, а потом псалом, что-то не совпадало. İnsanlar bu başlığı oxuyurlar, sonra da ardınca məzmuru oxuyurlar və görürlər ki, uyğun gəlmir nəsə. Заголовок, он не совпадает с тематикой этого псалма. Bu О чем это? zəburun Сейчас я объясню подробно. mövzusundan eyni gəlmir. И поэтому они решили, что, наверное, этот заголовок не нужен, это поздняя вставка, потом добавили. Onlar fikirləşiblər ki, yəqin ki, bu sonradan əlavə olunan bir şeydir, ona görə də onları götürüblər. Да, это не оригинал. Yəni orijinal deyil. Вы поняли? И начали убирать первый стих, заголовок. Birinci bəndləri, başlıqları götürüblər Azərbaycan dilinə. Потому что uygun gelмir, да, не относится. Сейчас я покажу несколько примеров. Bir neçə nümunə Вот это göstərəcəm. либеральные теологи, о которых мы говорили на библиологии, да, они говорят, что Bibliologiyada это потом dediyimiz добавили туда.
liberal Это Давид не написал, это потом после Давида написали начальника хора Псалом Давида. yəni bu əslində Davud yazmayıb, sonradan liberal nəzəriyyəçilər onlar götürüb əlavə eləyiblər, yazıblar. Ya onlar deyirlər ki, bu bənd əlavə olunub sonradan. Hə, onlar- Davuddan sonra əlavə olunub. Но на самом деле есть много, огромное количество аргументов, которые доказывают, эти авторы сами написали это. Amma çoxlu arqumentlər var ki, Sami avtorы написали. müəlliflər özləri bunları yazıb. Во-первых, история, археология показывает, что нет такого древнего манускрипта, где этот заголовок не был. Во всех древних свитках эти заголовки есть. Yəni bütün qədim əlyazmalarda hamısı bu başlıqlar var. Вы знаете, да, что псалмы, они не только есть в книге псалмов. Yəni Zəburlar təkcə Zəburlar kitabında deyil, bilirsiniz də. Есть и в других книгах Ветхого Завета псалмы внутри. Вы знаете, да? Ətiqin içində, başqa kitabların içində də Zəburlar var, bilirsiniz də. Например, ну скажите, кому приходит в голову? Kimin ağlına nə gəlir? Песнь Деворы, правильно? Deboranın mahnısı. Или Анна, которая родила Самуила, Vəyahut радуется, псалом, Hənna, o правильно? da Zəburdur. Даже Мария, мать Иисуса Мария. Христа. Так, хорошо. Почему же тогда заголовки не совпадают с текстом? Bəs niyə görə Zəburlar mətndən uyğun gəlmir? Есть заголовки, которые совпадают, я имею в виду, не все, а Я есть, да- которые не совпадают. Bəziləri uyğun gəlir, bəziləri yox. И вот это долгое время Uzun müddət это оставляло ученых в недоумении. Ну, как объяснить? bu alimləri tərəddüdə gətirib çıxardılar ki, necə bunu izah etsin? Пока в 19 веке, это конец 19 начало 20 века, не появился такой ученый теолог Джеймс Тёртл. Deməli, 19-cu əsrin sonu, 20-ci Turtle, əsrin Turtle, əvvəlində da. James Turtle Да. belə И bir я, alim я о meydana нем gəldi. немного говорил на уроке, на курсе библиологии. Mən bibliologiya dərsində o alim haqqında biraz danışmışdım. Что он сделал? Nə idi bu? Он высказал такую теорию, точку зрения, O belə bir nöqteyi nəzər, belə bir nəzəriyyə dedi. что может быть вот этот заголовок, Ola bilər ki, bu başlıq, Psalma. Zəburun bu başlığı, он относится не к этому псалму, bu Zəbura aid deyil. а относится к предыдущему псалму. Ondan Конец əvvəlki, предыдущего псалма. yəni Поняли? məzmurun, Zəburun axırıncı bəndi olmalı idi. Вот, например, да, вот мы почитали. Məsəl Допустим, üçün, Псалом 30, 30-cu, 31-ci məzmur oxuduq. первый стих. Начальнику хора Псалом Давида. Birinci bənd deyir ki, Davudun məzmuru, xorun rəhbəri üçün Davudun Кстати, мне məzmuru. интересно, у кого сейчас Библия на азербайджанском? Открой Azərbaycan dilində kimdə kitab var əlində? 31 zaburu aç. Birinci bənd. Görürsən, Ya Rəbb. Bəsdir уже. Bizdə o Ya Rəbb ikinci bənddir. Rus Bu dilində Polonya'da. ikinci bənddir. Bizdə birinci bənd bilirsən nədir burada yazılıb? Начальнику хора Псалом Давида. Вот это наш первый стих. Xorun rəhbəri Видите, убрали, нету. Да, да, вот это хорошо, что есть. В англоязычных переводах и на азербайджанских переводах убирают это. И вот Джеймс Тёртл, что он сказал? Он говорит, что может быть, вот начальнику хора Псалом Давида относится не к 30-му псалму, а это конец 29-го Yəni псалма. deyir ki, 31-ə yox, 30-un axırıdır. Həmin o. Почему он так думает? Niyə görə belə fikirləşir? Потому что раньше, вы знаете, да, это из фильмов, наверное, видели, Filmlərdə bəlkə книги были в görmüsünüz. свитках. Əvvəl əlyazmalar belə bükülmüş kağızlar, Это не были листы. yəni belə listlər deyildi də, o Не было, vərəqlər deyildi. не было глав, не было стихов. Orada fəsillərin Они просто yox шли idi, вот так, nömrələnməmişdi. как обои, да, вот обои. Yəni ki, belə uzun belə bir Да, и пишется. və yazırdılar. Потом разделили это все. Sonra onları bölüblər. Это его была теория, предположение такое. Yəni bu onun belə bir nəzəriyyəsi idi. Затем что он сделал? Sonra nə etdi o? Давайте откроем книгу пророка Аввакума. Həbaquq peyğəmbərin kitabını açaq. Я сделаю вас самыми умными, чтобы вы знали, почему эта разница происходит Mən и как sizə читать правильно. Книга Аввакума откройте, Həbaququ açaq. 3 глава. 3-cü fəsil. Вот эта глава тоже является псалмом. Bax görürsüz, bu fəsildə Zəburdur. Как начинается? Necə başlayır? Молитва Аввакума, пророка для пения. Ha. Видите, как написано? Burada, а как на burada азербайджанском? maraqlıdır, belə yazıblar. Rus dilində yazıblar bunu, amma Azərbaycanca dalı gedir, fikir ver. Не понял. Görürsən, malitva yazıblar Rus dilində. А вот первый читай, вот это, почитай. Deməli, Peyğəmbər Həbaququn duası. Şiqqayonlar kökü üstündə.
А теперь посмотрите на самый последний стих этой главы, 19 стих. Və bu bəndin 19-cu son bəndinə baxa bu fəslin. Начальнику хора. Burada musiqi rəhbəri üçün. Видите, начальнику хора это выражение, да? Yani Оно может быть последним. Yəni sonda ola bilər. Не факт, что всегда должен быть впереди, в самом первый Yəni, стих. həmişə birinci bənd kimi yox, amma sonda da ola bilər. И поэтому он начал применять. А что если вдруг начальнику хора Псалом Давида это не первый стих, а последний стих предыдущего? Ona görə də o fikir yürütdü ki, ola bilər. И когда он начал так проверять, и все совпало. Və o sonra yoxlamağa başlayanda gördü ki, hər şey üst-üstə düşür. Давайте два примера, ну хотя бы один, чтобы успели. Bir dənə də nümunə deyim. На примере, да, смотрите. Давайте откроем 9-й Псалом. 9-cu Zəbur açaq. Первый стих на русском, синодальный. Начальнику хора по смерти Лабена. Псалом Давида. Rus dilində yazılıb ki, Labenin ölümü ilə əlaqədar xorun rəhbəri üçün. Azərbaycan dilində yazılıb belə, baxın bir dənə. Yox, Azərbaycan Qızlar. dilində yazılmır. Yazılıb? Yox. 9. 9. Yox, 9. Orada yazılıb, səndəkində yazılıb da, burada yazılmıyor. Вот сейчас смотрите. Начальнику хора по смерти Лабена, Псалом Давида. Вот. Это хорошо, что написано. Теперь, смотри, когда мы читаем Псалом, Biz Zəbur oxuyanda, прочитайте 3 стих. 3-cü bənd oxuyaq. Буду славить Господи Тебя. 2 bənd, 3 bənd. 3 стих. Буду радоваться и торжествовать. 2 стих. Oxuyun bir də Azərbaycanca eşitmək istəyirəm mən. Sən dediyin bənd, sənə görə fərəhimdən sevinib cuşa gələcəm. Sevinib cuşa gələcəm. 2-dir bu. Ayso. А 2 стих, еще раз, в конец. İsmini tərənnüm edəcəyəm. Сейчас стихи не важно. Я просто хочу сказать, что sevinəcəm, tərənnüm edəcəm. Да? И буду радоваться, буду славить Тебя, Господи. Давид говорит в этом псалме. Da. Deyir ki, səni sevinəcəm, səni tərənnüm edəcəm yəni. Теперь вопрос такой. Sual var. Вот с чем stolkнулись liberальные богословы. Liberal ilahiyyatçılar nə ilə rastlaşdılar? Кто же такой этот Лабен? Bu Laben kimdir axı? Вот он умер, и Давид написал псалом. Və o ölüb və Davud onun üçün Zəbur yazıb. И он радуется здесь. Və indi o Он sevinir. радуется, что этот Лабен, он сдох. Və o bu Labenin Да. ölməsi üçün sevinir. Вот не совпало. Он говорит, tərənnüm edəcəm, sevinəcəm, düşmən. Axı kim idi o Лабен? Laben kim idi axı? Если мы будем читать 1, 2, 3, 4, Паралипинон, будем читать царство, мы нигде в Библии больше не увидим этого Лабена. Нет такого Лабена. Biz hara açıb oxusaq da Laben adında heç kəsə rastlaşmır. Понимаете? И они думают, значит, это поздняя вставка, добавили потом. Onlar deyirlər ki, bu sonradan əlavə olublar. И вообще убирает этот заголовок, например, из Götürüb Библии. bunu yığışdırırlar. И слава Богу, что, например, у Сабины, у вашей Библии есть. Но в английских переводах и в других азербайджанских переводах убирает вообще это. Bunu götürürlər. Uygun gelmiyor поэтому. Понимаете? Теперь Джеймс Тёртл объясняет. Да, James я Turtle объясняю. İzah eləyir ki, Это не я объясняю, это он объясняет yəni просто. mən yox, James Turtle bunu izah edir. Что если вот это, как он применил, вот мы открыли сейчас, да, Аввакума, 3 глава, применить и к псалмам? Həbəquk Peyğəmbərin kitabından həmən bunu biz tətbiq eləsək Zəburlara nə baş verər? Лабен, знаете, да? Laben, Сын на иврите это Бен. Ben oğuldur. Да. Бен Гур, помните? Бен Ладен. Да? Бен и на арабском Бин или Бен это означает сын. Bin yaxud Ben ərəb dilində də oğul deməkdir. А Ла это означает сыну. Oğula. Да? По смерти сыну. Yəni ölümündən sonra oğula. Что если Давид написал этот псалом Davud bu Zəburu yazıbsa, по смерти своему sыну? yəni öz oğlunun ölümünə yazıbsa buna. Хорошо. Но если сколько сыновей умерло, Onun neçə погибли у oğlu Давида? ölmüşdü, Davudun neçə oğlu ölmüşdü? Ну, я могу перечислить. Авесолом раз. Был убит, Aveshalom правильно? öldürülmüş. Когда Авесолом погиб, Давид радовался? Davud sevinirdi onda. Yox. Тут он радуется. Burada Да? sevinir. Значит, правильно? Не совпадает.
Да. 5 ayda. Потом второй Амнон, Амнон был еще, Amnon olmuşdu, sonra который ölmüşdü. обесчестил Фомарь, да? Второй сын. Tomarı, И еще один сын был, младенец sonra da körpə oğlu, от Версавии, да? 5 saydan Который умер при рождении. doğulanda ölən uşaq. Хорошо, теперь, если это от Версавии, Əgər bu həmən uşaqdırsa ki, körpə чему doğulanda. радуется Давид, что говорит, буду славить тебя, радоваться? Davud indi burada nəyə izzət gətirir ki, mən sənə tərənnüm edəcəm? Давайте я снова переключу на русский перевод. Когда пророк Нафан, он пришел к Давиду и обличил его Natan peyğəmbər gəlib Davuda onu ifşa edəndə, за его грех günahına görə с Версавии, он сказал такую вещь, o belə bir söz dedi. что из-за тебя Sənə görə имя Божье будет в поношении. Allahın adı, Ты обесчестил имя Бога. Allahın adı pislənəcək. Да. Sən Tanrının adına ləyaqətsizlik gətirdin. Если это выражение по смерти Лабена отнести не к 9 псалму, а конец 8 псалма, Əgər həmən bu bəndi biz 8-ci fəslin axırına əlavə eləsək, посмотрите, aid что... eləsək, Давайте откроем 8 псалом. 8-ci zəburu açaq. Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Ey Xudavəndimiz Rəbb, ismin bütün yer üzündə nə qədər əzəmətlidir. Теперь 3 стих. Из uст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу. Düşməni və qisasçını susturmaq üçün körpələrin və çağaların səsi ilə yağlarına qarşı qala qurdun. Ради врагов Твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Düşməni və qisasçını susturmaq 3 стих. əllərinin işi olan göyləri öz yerinə düzdüyün ay və ulduzları gördükdə deyirəm. Когда его сын, этот младенец, он умер, погиб, Onun körpə oğlu öləndə он говорит, что из уст младенцев, o dedi ki, körpələrin dilindən, грудных детей, körpələrin dilindən Ты сделал себе хвалу, устроил себе хвалу. sən özünə izzət gətirdin Ты сделал моих врагов безмолвными. və sən düşmənləri lal elədin. Теперь понятно, почему вот по смерти Лабена, что означает. Bax, indi başa düşürsünüz, Labenin ölümünə görə nə deməkdir? Враги думали, что Давид, он обесчестил имя Бога. Düşmənlər dedilər ki, Davud Tanrının adına şərəfsizlik gətirdi. Но Давид, он восхваляет Бога. Он говорит, что мой сын, который погиб, он на небесах с отцом. Amma Davud deyir ki, Ты устроил там себе хвалу. mənim oğlum Allaha görə öldü və o orada mənim oğlumun dilindən özünə tərif deyirsən. Да, то есть, видите, это один из примеров. Таких примеров очень много можно Bu привести. nümunələrdən biridir, belə nümunələr çox gətirmək olur. Это относится не к 9 псалму, а к 8 псалму. Yəni 9-cu zəbura yox, 8-ə Давайте aiddir. помолимся. Gəlin dua eləyək. Господь Иисус, спасибо Тебе за книгу псалмов, Господи. Rəbbi sağ, Zəburlar kitabına görə çox sağ ol. Благодарим Тебя, что Ты учишь нас, как молиться. Çox sağ ol ki, sən bizə necə dua eləməyi öyrədirsən. Благодарим Тебя, Господи, за это обеспечение, которое Ты нам дал. Bu təminata görə çox sağ ol, ya Rəbb. За то, что Твое Слово является светильником для наших ног. Sənin sözün bizim ayaqlarımız üçün çıraqdır. Господи, спасибо Тебе за этот урок. Ya Rəbb, bu dərsə görə çox sağ ol И отпусти нас сейчас с миром, Господи. və bizi sülhlə burax. Аминь. Amin. Спасибо вам большое. Çox sağ olun.